mo. Ta anggapo met so baili. Ta, kin Nay, wala lamet so onla dian onkarew. Anto? Wala lamet? Aka nadekder ya? Mampasnok lamet si tatay mo. Ta amay linma ra dia, panay walay diperensya. Agay la ta met, Nay. Limpio la ya onla dia. Kayo mapaga ta guapo ya, Nay. Anto? Guapo? Sigurado ka ya atan a too limpio tan? Ta ni, duaduara tad dian bii et. Ta anggapo ni diay tatay mo, ta nankusinad bansal. Anton oras ya onsabi tay onkakarew ed sika? Nagugunayan, Nay, wadia la man. Sige, ta siak so mankilatis, ta anggapo diay tatay mo. On, Nay, quality ya. Agi, anak ko, walay toon mantawag. Pano sikato la tan? Siopa tan? Tuloy! Kin, Nay? Nay, katon ngareg kayo? Patuloy mo may bisita. Ay, oo, awa. Ay, tuloy ka, anak ko. Maabig a labi ed sikayo, Nanang. Mampisiw ak ed sikayo. Maabig a labi ed sika, Carmela. Awat mo pa yay panangarok ed sika. Yorong ka, maabig a labi met ed sika. Ay, pired ka pa, anak ko? Ta siak so mankilatis sayay onkakarew ed sika. Walay tepeten ko. Anto man, Nanang? Anto may tepeten yo? Labay kon nakabatan no matoor kasiy panangarom saya, anak ko. Ay, on, Nana, tuan matoor. Agko labay a diad pireg-pireg kami labat mambabana. Kanyan linma ak mismo diad abung yo, ta dia kami mambana. Ay, ontan ta. Walay lahi to abung Chinese ya. Ta no mansasalita, anggapoy mata to. Akin, wala lay anapan mo? Ay, on, Nana, wala met so melag. Wala lay dalin mo? Ay, anggapo, Nana, midadalin kami met labat. Anto? Ay, aga nayari. Antoy asumpal mon inaral? Ay, wala met, Nana, balet aliwan ontan ton atagey. Ay, aga nayari. Kailatan met, Nanay. Atagtagey so kilatis yo. Nababaingan ak la nen saya kinay bisita kayo. Ay, siyempre, alenleneg mi kan anak nen tatay mo. Nepeg labat ya mansigurado kami piasawaan mo. Yan maong so pansumpalan mo no walay pamilya. Ag kayo met mapaga, Nana, ta amin tan, panseretan ko met ya amin. Siguradom labat, alenleneg ya anak ko ya. Nay, Nay, akin ta akatunyareg kilala mo? Nay, Nay, pinagagawa yo? Alagar ka, angoman lay nunot ko. Angoman lay nunot ko, ag ta gagabay ya para saya anak ko. Akin, Nanay, antoy problema yo lalamet? Andi, aga nayarin balot. Akin, Nay, antoy problema yo ta disinti met dia ya linma? Aga nayarin parad sika, say gabay ko parad siak. Antoy kuan mo, Pisian? Ulit mo pa? Anto may kuan mo? Ay! Kabayo na plaga taon! Wadtan ka manaya, Pisyong! On, abayag ak la mandedengel ibabagam, Pisian. Ulit mo pa may imbagam? Ha? Anto may imbagam? Ay, gabay ko ya ay, parad siak. Anto? Ay, andi manaya, para saya anak mo. Ay, agmo la ipapalingo, Pisian. Malinlinew so nangel ko. Malinlinew, isasalat mo ak la manaya. Tan sikan laki, siopa ka? Anto gagawaen mo dia lablab mi, ha? Ay, agkayo manpapasnok, Tay. Ay, amin onkakaraw siak. Ay, tua, Pisyo. Ay, amin onkakaraw siak. Ay, este? Ay, amin onkakaraw anak mo manaya? Anto? Onkakaraw la lamet? Amayamay lay kinmaraw ed say sika dia, ya lilimba, anggapoy limpio. Natan ibagam onkakaraw sikay laki lamet? Onkakaraw? Siopan talagay kakarawen mo? Aya anak ko, aya asawak? Ay, andi, Pisyong, siak manaya kakarawen to. Ay, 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 siak manaya, ay, ay, anak mo manaya. Ay, ontan ta, Pisyang, pinmaway lad dilin sangim, akala mo akapanti la. Tawayan yon dua yay kapan-obol ya barang ko ya impantegteg koy karni mid bansal. Napatey ta kayon dua.